Oğlum. Oğul çok şükür. Çok şükür. Ertuğrul. Yorma kardeşim. Kendini yorma. Ertuğrul'a mani olun. Haklıydın sen. Ertuğrul'u başıboş bırakınca başımıza neler geliyor anladık. Ona mani olacağım. Hiç merak etme. Sen de mi elinin kardeş kanına bulayacaksın? Ha? O nasıl söz ana? Sen ne vakit benim yoldan çıktığımı gördün. Bu obada istediği gibi at koşturamayacağını belleteceğim. Hepsi o. Sungur. Oğlum. Ana. Anam. Hadi dinlen sen hele. Dinlen. Ertuğrul'la Sungur Tekin, Şehzade yüzünden birbirlerine girdiler. Sungur Tekin çok ağır yaralandı. O vakit koca bir aferin hak ettin Ertuğrul. Hem beni Noyan belasından kurtardı, hem anasının gözünde itibar kaybetti. Şimdi Sungur Tekin'i obaya götürecektir. Gayrı sadece Gündoğdu'yla değil, anasıyla da kanlı bıçaklı olacaktır. Obaya gidip Ertuğrul'un işini bitirecek misiniz Emir Hazretleri? Devlet her daim kılıçla var olmaz. Bırakalım Ertuğrul'un işini kardeşleri halletsin. Vakti geldiğinde Şehzade de Ertuğrul da avucuma düşecek. Ha, o aç. Sen hele de bakalım. Ertuğrul'un alpleri Noyan'ın yerini nasıl buldu? Bizi takip etmişler Emir Hazretleri. Yapacak hiçbir şeyimiz yoktu. Ahmaklığa tahammülüm yoktur Boğaç. Kelleni gövdenden hemen ayırırdım. Ne ki iyiliklerin hatıramda hala taze. Bana da pek çok iyilik edeceksin inşallah. Şimdi gidebilirsin. Selamünaleyküm artık bey. Aleykümselam beyim. Ağabeyimin ahvali nasıldır? Telaşlanmayasın beyim. Rabbimin izniyle iyileşecektir inşallah. İnşallah artık bey. İnşallah. Allah senden razı olsun. Eyvallah beyim. Ağabeylerim anamın tüm direnmelerine karşın beyleri toya ikna etmeyi başarmıştır. Gündoğdu ağabeyim beni durdurmak için beyliğe aday olacak. Ya sen ne edeceksin beyim? Toya katılıp beyliğe talip olacağım. Gayri vazifemizden geri dönüş yoktur artık bey. Çalışmalara başlayasın. Gereken neyse yapasın. Herkes üzerine düşeni yapsın. Alplerle, ahaliyle tek tek konuşacağız. Allah yüzümüzü kara çıkarmasın beyim. Amin artık bey. Amin.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Rabbime şükürler olsun. Sungur Tekin Bey'in yarısı derin değildir. Ciğeri parçalanmamış. Allah izin verirse tez vakit iyileşecek. Hayır Rabbime hamdolsun. Kardeşler derdi de veren o. Dermanı da. İdrak eden için dertte bile hikmet vardır. Eyvallah Pam sahip. Derviş kardeş. Turgut